Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan. I jenda isikapken kami kerna suplemen Pekan Kebaktian Keluarga i bas wari si pepituken. Alu bahan khotbahta, Lukas 19 ayat 1 seh 10, tema si enggo isikapken man banta, jabu si nggeluh i bas keselamaten. Perpulungen ni Tuhan, adi sinehen i bas invokasionta, erjagalah dingen tetap ertoto, gelah kam pulah i bas kerina kejadin e, janah ngasup kam tedis i lebe-lebe Anak Manusia si isuruh Dibata. Enda jadi sada persinget man banta, maka i tengah-tengah kegeluhenta enda perlu kal kita lalap metenget, bage pe mbue kita ertoto. Engkai makana perlu kita mbue ertoto? Sebab arah kita ertoto e, enda me jadi sada pergegeh man banta, guna banci kita tetap ndalanken sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Adina kita mbue ertoto, otomatis kita metenget, berhati-hati kita i bas erlagu langkah i tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen ni Tuhan, i bas Lukas 19 ayat 1 seh 10, i jenda erlajar kita kerna kegeluhen Sakeus. Jadi, i bas ogenta enda, isingetken kerna Jesus ras Sakeus. Jesus bengket ku kuta Jeriho janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kuta e lit me sekalak kepala pengalo cuke gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Jesus e. Tapi la idahna perbahan nterem kal jelma arah lebena dingen ia pe gendek ka. Jadi i jenda banci siidah uga Sakeus enda ia memang sekalak kalak si bayak. Ia kepala pengalo cuke. Ia merincuh kal ngidah Yesus. Tapi la idahna perbahan nterem kal jelma, bage pe ia gendek. Tapi, la terjeng i je ngenca, perjuangen Sakeus. La ia, ertina dia tidak menyerah. Erkiteken nterem jelma ndai, gendek ka daging kulana, la ia menyerah. Ayat 4 sioge, ya. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e jenari inangkihna batang kayu guna ngenehen Jesus si mentas arah dalan e. Jadi siidah uga usaha Sakeus guna banci ngidah Jesus paksa si e. Inangkihna batang kayu, gelahna banci idahna Jesus si mentas arah dalan e. Ayat 5. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas, janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Sungguh luar biasa, uga Jesus memperlakuken Sakeus, ya. Maka nina i bas ayat 5b, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Ih, sangat luar biasa. Sabap engkai Jesus ersura-sura kesilang i rumah Sakeus me bage? Aku kuinget mbarenda aku mulai kin detaser, bage pe pikaris, pandita, Mulai kin 2008 seh 2015, tahun 2015 aku erjabu. Lit 7 tahun aku melayani di dalam kesendirian, ertina masih masa permata. Tunduh kenca ku rumah perpulungen e, meriah kel akapna e si kugejapken, ya. "O Bi, kari aku rumahndu tunduh, ya, mulih PJJ." "Ih, meriah kel ukur kami, Pikaris, meriah ukur kami Pandita bage." Jadi, bage maksud kami uga riahna perpulungen e ngaloken kemahen Tuhan adi i rumahna tunduh, pengalaman kami, ya. Waktu kami jadi detaser i Pulau Bintan, bage pe jadi pikar ras pandita i Runggun Minas Timur, megati aku tunduh rumah jemaat. Sebabna permata denga kami bagi. Meriah kuakap. Mon tunduh rumah Saitun, di langa Saitun lansia nina me bagi. Meriah, malem atena. E maka siidah pe i jenda uga respon Sakeus ngalo-ngalo Jesus, adi sioge kari ku bas ayat seterusna banci siidah ya. Minter nusur Sakeus janah ia, ialo-alona Jesus alu meriah ukur. Kepeken Sakeus pe meriah kel akapna asum Jesus numpang ateku i rumahndu nina bage. Sendah kesilang ateku i rumahndu meriah kel ukur Sakeus paksa si e. Janah kami pe pernah igejapken kami. Rumahndu kari aku tunduh mulih pe Amori e. Sabap enggo berngi, lanai aku pang mulih ningku. Ih, ue pandita, nina mi e, si perpulungen paksa si e. Tuhu-tuhu igejapken kami. Jadi i jenda pe Sakeus sangat bersukacita ketika memang Jesus atena kesilang i rumahna, ayat 7 ya. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, Kesilang ia i rumah kalak perdosa. Kap adi manusia me bage. Rusur denga nge inehenna bagian luarna, tapi langa itandaina seh ku bas pusuhna. Tapi beda ras Dibata. Adi Jesus i jenda, nehenna seh ku bas isi pusuh. Manusia la banci tehna ku bas pusuh, me ertina dia tidak bisalah 100% dia tahu isi hati manusia. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, kesilang ia i rumah kalak perdosa. Ayat 8. Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Sungguh luar biasa i jenda. Uga pengakun Sakeus maka nina, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil." Cuba daken dage siukuri kita si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda. Enggo nge pernah lit pengakun i bas kita enda, lo pernah lebe setengah, sepersepuluh lagi, ntah seperseratus. Enggo nge lit sura-suranta guna merekenca man kalak musil. Sakeus i jenda bage Jesus kesilang ku bas rumahna, minter katakenna. Tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil." Sangat mulia pusuh Sakeus enda. Janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat. Kita si ngaloken Kata Dibata paksa enda, cuba siukuri, pernah nge lit kalak si enggo itipu kita? Sengaja ntah la sengaja. Banci kap mon-mon siakap la sitipu me bage, kepe enggo sitipu. La sengaja ningen. Tapi banci saja secara sengaja enggo sitipu kalak. Bagi kita perbidaga. Mejile kal bidagaku e. Perban man bandu nge maka kubere 100.000, man kalak ah ndai 200.000 ninta me bage. Kepe man kalak ndai 50.000, me enggo nipu kita. Kalau kita kembali kepada kehidupan Sakeus maka nina, "Adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat," sangat mulia hatinya. Kita cuba dage siinget-inget, piga nge pernah jelma si enggo sitipu. Enggo nge lit pernah jelma si enggo itipu kita. Adi enggo pernah, cubaken dage kita erlajar bagi Sakeus enda, ulihken empat kali lipat kai si enggo sitipu kita. Me bage. Sabap banci saja kap. Adi erbidaga kita, perban man bandu nge maka murah. Sabap gelarna pe perbidaga, pebisnis labo nggit rugi me bage. Labo. Tapi ola ka min kita ncekak kita guna ndatken untung bagelah. Sewajarnalah mencari untung bage. Adi lit pe usahanta. Ola kita ncekik kal bagelah guna mendapatkan untung yang sebesar-besarna. Seterusna i bas ayat 9, ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papap." Sangat luar biasa i bas ayat 10. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papap. E maka kalak si sakit nge maka perlu dokter me bage. Kalak si sakit secara rohani nge maka perlu ia dokter kerohanian, ertina orang yang selama ini sudah menganggap dirinya tidak berguna, dirinya sudah dikucilkan. Kehadiran gereja untuk mengangkat martabat mereka. Sakeus secara ekonomi dia sangat kaya. Tapi secara sosial, la kepe bage ia bayakna. E maka asum Jesus kesilang i bas rumahna, adi sioge ndai i bas khotbahta enda, Ayat 6, minter nusur Sakeus janah ialo-alona Jesus alu meriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Megati kal kita, kesalahen kalak nge siidah, tapi kesalahenta la siidah bagi jelma si nterem enda ndai. Maka nina, "Kesilang Jesus i rumah kalak perdosa." Tapi ketika Jesus datang ke rumah Sakeus, berubah secara totalitas kegeluhen bage pe cara pandang Sakeus. Sakeus langsung ikatakenna, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil." Kai ertina enda? I bas ayat 8, ya. "Kubereken man jelma si mesera," pe nina, ya. "Kubereken man kalak si mesera," nina man kalak si musil. Enda pengakun si tuhuna kerna dosa ras kiniteken si nelamatken i bas Kristus. Jadi i jenda ngatakenca makana pengakun dosa bage pe kiniteken enda si tuhuna mereken keselamaten si pasti nandangi sesekalak jelma si enggo ngakuken dosana, bage pe tek ia man Yesus Kristus. Sakeus tek ia man Yesus, bage pe iakukenna dosana. "Adi lit pernah kalak kutipu, empat kali lipat kuulihken, janah setengah i bas erta-ertangku," enda pengakun dosana, penyesalenna bage. Janah enda pe kepeken mbabai keselamaten nandangi Sakeus. E maka, perpulungen ni Tuhan isingetken man banta, guna ndatken ukur si paguh, bage pe guna banci mengubah caranta nggeluh i tengah-tengah kegeluhenta, secara otomatis kita harus lalap njagai komunikasinta, hubungenta ras Dibata. Jadi i jenda siidah maka i bas ayat 10 ndai, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papak. Kehadiren gereja pe bage kam, ndarami kalak si enggo papak. Bagi Sakeus ndai i jenda, kerehen Yesus kesilang ku rumahna, mbereken keselamaten. I ja kerehen Yesus lit pengakun i bas Sakeus, janah Sakeus pe erjanji ia maka ngulihken empat kali lipat nandangi kalak si enggo pernah itipuna. I jenda Sakeus labo ia nyogok Yesus. Tapi erkiteken rehna i bas pusuh si mbages nari, janah Yesus ngidah si e pengakun Sakeus iidah Yesus. Maka ikataken Jesus nina i bas ayat 9, ngaloi Jesus nina i bas wari enda, enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Sue ras temata, jabu si nggeluh i bas keselamaten. Kita diselamatkan bukan karena perbuatan kita, tapi kita diselamatkan karena iman dan juga anugerah dari Tuhan. Kita iselamatken asum kita tek nandangi Dibata e, maka Dibata e me sumber keselamaten kita. Enda me ertina kita banci ndatken keselamaten. Asum kita tek maka arah Jesus Kristus ngenca kita ndatken keselamaten. Enda me salah sada dalanta guna ndatken keselamaten. Kita enda iselamatken oleh karena iman kita, kita percaya Yesus Kristus sudah mati bagi kita untuk menyelamatkan kita dari dosa-dosa kita. Bage pe arah anugerah, anugerah pengorbanan Yesus Kristus, i ja ia enggo ngasamken kesahna guna mereken keselamaten nandangi kita. Jadi temata jabu si nggeluh i bas keselamaten. Uga kin jabu si nggeluh i bas keselamaten? Jabu si lit pengakun i bas ia, maka ia enggo iselamatken Yesus Kristus. Jabu si nggeluh i bas keselamaten nggit ngakuken dosa-dosana. Jabu si nggeluh i bas keselamaten nggit berubah i bas perbahanen si la mehuli nari. Jabu si nggeluh i bas keselamaten lit pertobaten i bas ia. Bagi Sakeus i jenda lit pengakunna i bas kesalahenna selama enda, bage pe lit pertobatenna. Kita pe bage ka min i bas jabu-jabunta. Dibata labo pernah ngenehen masa lalunta, tapi kai pe e masa lalunta, kai pe dosa-dosa si mbelin si lakoken kita, mari siakuken i lebe-lebe Dibata. Mari kita berubah, kita bertobat, bage pe sicidahken perbahanen si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen ni Tuhan, i jenda pe isingetken man banta i bas Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari si pepituken enda. Arah diskusinta i bas bagin si pemena nina, erpalasken teks, kai nge si erbahanca menahang kal ukur Sakeus mbagiken ertana man kalak musil dingen ngulihken empat kali lipat man kalak si pernah itipuna? Erpalasken teks enda, kai nge si erbahanca menahang kal ukur Sakeus? Adi siidah ndai i jenda, i bas mulai ayat 5, asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Jesus sendiri si ndilo Sakeus. Jesus sendiri si menawarken diriNa lako kesilang i rumah Sakeus. Kehadiren gereja pe harus menawarkan diri guna banci maba berita keselamaten nandangi ise pe, nandangi kalak si tertaban. Kehadiran gereja, gereja menawarkan, ertina gereja mbereken Kata Dibata, mbereken Berita Si Meriah nandangi jelma si deban. Jadi siidah i jenda maka, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Jesus menawarken diriNa untuk kesilang i rumah Sakeus. E maka minter nusur Sakeus, ialo-alona Jesus alu meriah ukur. Janah ayat 8, tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas ertangku kubereken." Kai nge kal i jenda si erbahanca maka menahang kal ukur Sakeus? Adi siidah bas teks enda, erkiteken Jesus pe menahang kal nahena erjingkang ku rumah Sakeus. Rasa lapang dada ketika Yesus pe ringan kakinya melangkah ku rumah Sakeus, enda ka nge erbahanca ukur Sakeus pe ringan untuk memberikan. Kehadiran Jesus ku bas rumah Sakeus melebihi daripada erga erta-ertana. Bage Jesus kesilang ku rumahna, ergan kepe akap Sakeus e asangken erta-ertana si mbue. E maka nina, "Empat kali lipat kuulihken nandangi kalak si enggo pernah kutipu." Diskusi si peduaken. Lit nge ndia persaman geluhta ras Sakeus? Subuk i bas si la mehuli bage pe i bas si mehuli si teridah i bas teks khotbah turiken. I bas teks khotbahta ndai, adina Sakeus bagian si la mehuli man bana, ya, pernah ia nipu kalak me bage, ntah rusur pe bage. Kita gua pernah nge kita nipu kalak? Janah kegeluhen Sakeus si mehuli, iakuina kesalahenna, "Adi pernah kalak kutipu, empat kali lipat kuulihken. Janah setengah erta-ertangku e kubagiken man kalak musil." Ertina kepedulian Sakeus sangat luar biasa. Ketika dia bertemu dengan Jesus, kepedulianna bertambah. Kita enggo nge bage, kita enda si tutus erkiniteken, enggo nge kita peduli nandangi kalak si musil, janah enggo nge kita mindo maaf nandangi kalak si tipu kita, enggo nge kita nggit, ertina ngulihken kai-kai saja e si enggo pernah sitipu kalak, enggo nge pernah silakoken e ngulihken hasil tipuenta ndai man bana. Adi Sakeus i jenda lit pengakunna, "Kalak si pernah kutipu empat kali lipat kuulihken, janah man kalak si musil kubagiken setengah erta-ertangku." Enda pe penjemba man banta. Mari kita kerina perpulungen Tuhan, apai kita si pernah enda nipu, ya, minta maaflah bage. Lagina ngasup bagi Sakeus enda nai ngulihkenca empat kali lipat, tapi paling tidak kita mindo maaflah man bana. Bage pe belajarlah berbagi bagi Sakeus i jenda. Perjumpanna ras Jesus, nggit ia mbereken erta-ertana nandangi kalak musil. Kita pe, mari kita peduli nandangi kalak musil. Mari kita pe peduli nandangi orang-orang lemah. Dibata si masu-masu kita guna banci jadi jabu si nggeluh i bas keselamaten. Kalak si enggo nggejapken dirina iselamatken oleh Tuhan, dia akan membawa keselamatan bagi orang lain, mbagiken berita keselamaten e, maba kedamaian, maba sukacita nandangi jelma si deban. Amin.